Nitwa Fiso Mabanda ekeye umuhungu wa Egere Ntwari. Kuva igitanguye kiduze kugeza amasaha nditwa umuhungu wa Egere Ntwari Mabanda. Ni ukuri urukino rwari ruryoshe cyane. Abo badutsinze igisindo ca mbere nagize ca basotoye inzuki. Aba basotoye inzuki. Imana kirafasha akavura kaca karagwa akabaza kumutunyagira gatoyi. Umupira ukubitwa rero neza neza zigapasa hamwe naziharura nje nkumva bagabo nkagira ubwoba. Ni ukuri kabisa. Ariko maciyeze umutima ugiye kuvemo. Oya muhira aha muhira ndakurahiye hazoze umugwi ari we wose nabarya baraboje ngaha barya baraboje ngaha barya atanu ndakurahiye ni ukuri. Irihe banga none riri ngaho kuri kuza Peace Bar Conference? Aha iwacu aha kwa twarabwiye nyakubahwa turasavye muri iyi sezo ndusindwe na rimwe ico ni ca mbere. Oya nani ntubizi umugwi wose uzoza ngaha uzokwitega ibitsindo bibiri kuduga apana kimwe kimwe ni vya kera twararenganye ivyo. Oya simu nakubwira barya twamaze turabaraba imikenyero yabo nojya koca wabo aragira agira agira uko muga mu nyuma tumushira ngaha mu kiganza. Ikintu ca mbere abafana ba Egere Ntwari ni igikombe kandi si kimwe vyose turatwara vyose biza ngaha tuguma dusenga Imana ibana iduha ubuzima twese tuzoshike kwiherezo turabazima. Igikombe nabiza abafana ba Egere Ntwari bagume baza kubwici mu kibuga turacegura nta wundi muguhari mbona ngaha. Tukiri ngaho nyene urugendo Egere Ntwari yagize muri CAF Champions League warubonye gute? Reka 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 ahubwo baraturyoheye nuko oya gutsindwa ni bisanzwe mubona za Yanga za Simba bihuye bakubitwa 2-3 mugabo kubona umugwi ari ubwa mbere ukinira umugwi nk'urya nukuri ahubwo naravuze ati ndikuba nabuze ikintu nubaha abakinyi bagiye Ntwari vima nuko barandyoheye kubona aho nyine bajya barabo barasenga Imana uravye na match ya mbere ngahi Bujumbura barasenga Imana ya match ihere turaba ari bene abarabo bafite ibikombe byinshi muri Afrika bagasenga Imana match ihere tubasanga iwabo ntwabonye ibyo bagiye barazibira. Ama ayandi je mbona ngira ngo nta na kimwe nabo kwitega nukuri niko mbona kuko ico novuga nubabwira gusa ayandi maki aba yindi makipe nukuri bufumba bashikiza ico gikombe akavuga ati Egere Ntwari ibirashira mu nzu je nivyo mbona nukuri kuko nta wundi mugwi muraje ngaho nkanga. Mwese muravyemera ko Egere Ntwari yari igikombe. Champion cyari kwetu gushimira. Urakoze cyane. Yego murakoze akazina kanje jewe basanze bantazira barenga yabo Musa mugabo akazina bamenyereye nk'abafana bo mu ntara ya Burunga ni Menya. Yego. Neza cyane twebwe nivyo twiyemeje kuko twitegereje umugwi wa Egere Ntwari nta wundi woza wuhangara kuko twebwe jewe Rukinzo igishika ngaha je ndavuga ati iyo o tugiye gutora amanota kuko ndavuye iwacu ku mugwa mukuru wa Burunga mvuga ati je ngiye gutora amanota atatu. Yaguhagamye Rukinzo yaguhagamye kushoka ku munota wanyu ntabwo wagize. Ntaco haburana babiri hagatsinda umwe ntabwo bandagize kubera jewe nsanze nzi ko abakinyi ba Egere Ntwari ukuntu bakina. Nditegereje abakinyi ba Egere Ntwari ntabwo bandogira kubera n'umudefenseur arinzitse. Kandi yinjije. Ntaco ariko twabazimanye nta ngorane nico gituma twaciye duhindura ati zimana umuntu n'uwundi. Niwe muzimana umuntu mugasha mwongera mugasha munamutsinda. Yanse kubega turamubegera agahaga. Uyu mwaka rero abantu abafana ba Egere Ntwari mwiteze. Uyu mwaka abafana ba Egere Ntwari ico twiteze ico gikombe nkuko uyo mugenzi wanje yabivuze hama byanakenerwa mbere tugatwara vyose kubera turazi ko abakinyi ba Egere Ntwari n'abadahangagwa barakomeye. Murakoze cyane namwe tubashimiye. Tugusanze ku kibuga nkuru za Peace Park Complex utitoto. Izina ry'iwanje ni Nirema Alexis aba ndi umufana wo muri France Kebe Gisenyi. Alexis urukino rwa Egere Ntwari na Rukinzo rubonye gute? Urukino rwa Egere Ntwari na Rukinzo uko narubonye rwa rukino ruryoshe ruryoheye ijisho. Mbese umupira wari mwiza amapasi meza menshi kandi ubuhinga batwerese rwahinga butangaje nkuko twavyumva mu minsi iri imbere baheruka kuvyigenza iyo basohotse hanze gukina mu gihugu co hanze mu Misiri. Nukuri ibintu batweretse bisa navyo nkuko twavyumva batubwira ko bakinye umukino gwiza na n'umunsi bamanaje bakina urukino rwiza kandi baduteye iteka. Kuba baduhaye intsinzi tubanezerewe, abafana tubanezerewe cyane. Ntabwo bagize Rukinzo ibatanguje igitsinda. Ubwoba twagumye turema, ntabwo ashobora kubana kuko umugwi wacu turawuzi, ni umugwi wiyemera kandi uhagararako kandi ukinana umwete n'ubukerebutsi bwinshi. Hari akabanga abafana mwamagize canke n'abakinyi bagize kubera iki Aigle batagitsindirwa muhira? Utagitsindirwa muhira, oya, ni ubukerebutsi bwabo bama bafise imisi yose, hariho hose ubu baratsinda, hariho hose barashoboye. Okay, tubwire, Aigle Noir yagiye gukinira i Bujumbura, iragera no mu mahanga, urugendo rwabo warubonye gute? Urugendo rwa Aigle Noir muri CAF Champions League. Ah, urugendo yagize urugendo rwiza, nta wogaya ku byo bakoze. Turavye umugwi bahuye, ni umugwi w'amateka, umugwi bavuga umaze gutwara ibikombe vyinshi, umugwi kw'isi yose bavuga ari wo ufise n'ibikombe vyinshi. Ni ukuri imyigenzo y'Aigle Noir yakoze mu mupira yakinye turayishimira cyane, twaranezerewe. Ntitwari tuzi ko vyoshitse bagakora nk'ivyo twabonye, ariko twaranezerewe ivyo bakoze. Uyu mwaka abafana b'Aigle Noir bitega iki? Abo mu mwaka abafana ba Aigle Noir bitega intsinzi nyinshi n'ibikombe vyinshi. Ibikombe vyinshi. Yego. Ushimire Alex. Yego, Uyu murakoze. ndashaka ninde? Uyu ndashaka ninde? Nditwa Misago Oscar. Oscar. Yego. Urukino rwa Rukinzo na Aigle Noir, ntabwo wari wagize wewe? Ntabwo nshobora kugira kubera Aigle Noir ni umugwi wiyemera kandi bakina umupira mwinshi. Ariko wemera ko intsinzi ivuye kure? Oya, ibijyanye bibaho. Ni ukuvuga mu rukino ni ibintu bitatu. Harimwo gutsindwa, hariho kunganya no gutsinda. Mu minota ya nyuma wari wizeye iki? Twari twizeye intsinzi. Intsinzi? Intsinzi. Ntabwo wagize? Ntabwo wanabutoye. Uyu mwaka Aigle Noir afite iki? Ibikombe vyinshi. Uzoca ko za Flambeau canke za Zirya n'abana ntibizokunda yuko badutwara Uyu ibikombe. mwaka rero mwe twitegura yuko Aigle Noir izokwisubiza igikombe? Nta ngorane n'imwe. N'uyu mukinyi uyu munsi wavuga ko yakuryoheye cyane? Yo, n'umunsi abakinyi bake nta n'umwe yigeze aja mu kibuga atakinye umupira mwiza cane. Ni irihe banga Aigle Noir ikoresha kugira ngo itsindirwe ngaho kuri stade? Ni ukuvuga Aigle Noir imisi yose, haba kuri Peace Park Complex Stadium, irakina umupira, kandi nawe sohoka aja mu mahanga niwe ujya nyene, ntiyigera ihindura. Murakoze cyane.